Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas ana pauluhan. Gasaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod naghanak ka. Di ka ba't nagbaybayadan iti abang mo? Saan nga evacuation center to'y balay ko? Mangkita ka iti umalisam no kasta mo lang. Nana, di dakpay ko mapapanawan. Awan ti umakarak. Amuyo mata na ilaw anak iti anak yu. Iso ti akin putot iti anak ko. Apo ko yu ti ubing. Apay ngamin anamati ka iti nasamit asao ti anak ko. Ita, awan dito'y tanapan ijay balay ti asawa na. No apay ang nagayatak iti responsable nga anak yu, Nana. Apay adamagam day ta kanyak. Damagam di tabagim adang nga. Mabalin ka din agbalinak laangan akatulong yu. Tapno saan ako na agbayad iti abang ko, Nana. Nasaya at mat. Tapno at dagla ba? Aglinis kan agluto. Ado ti oras ko amapan makimadyong. Imbag man ta nakaumay ka dito'y dagos ko, gayam. Manipod na ganak ka. Di kan makitkita. Tadi ka mo lumablabas iji istor ko. Tunggal mapan ka iji factory nga ayan ti trabahom idi gayam. Awan agawir iti anak ko, gayam. Kakaasi ak nga agdaldalos. Aglutluto kan aglablaba dito'y. Pinagbalinda ka akatulong ti ina tinakasikugkan ka. Apo ko damat ti anak mo ah. Papanawan dak ko mga rudan. Ngam nagpakpakaasi ak. Awan ngamin ti umakarak. Awan pa'y advance payment ko. Ay, unay matanti ina ti ama ti anak mo. Awan konsiderasyon na. Noon dala ko mamangaywan iti anak ko. Agtrabaho ako mamat. Ngamin, awan apulos kwarta. Kalkalpas ko laang anagdalos dito'y salas. Apay nga addamanan kapitpitak at tugot dito eh. Oy, apay ang nakamisuot ka dita, ha? Mas daawak no apay ang nagpitak ti swelo. Da kayo gayam tinangiyunog iti tsinelas o kapitpitak. Adamot pagpigadan iti ruangan, manong. Ne. Balay mi da ito eh. Makinana at kalaeng. Apay akas tati saom. Nakariing ngamin ti kaanak ang manong. Mga nujak pala nakadalos kat agsangit manan iti indayon na. Parikot ko pa'y dayta ya. Dayta kat ti maganab ti agpasikog. Di ta ka man langan. Unay kat ti ugali dagiti pamilyan. Diyak mailadawan. Pati di asawa ni Manong Joel. Di na pa'y ammo ti tumulong agdalos. Di pa'y ka dinalabaan ti kamiseta kaduyaw? Inkabil ko timurang tayo iji asidag ti washing machine. Idi aglablaba ni Cristel. Ang mga no di naman ang inraman nga inlaba. Inlabam ko man ah. Adda nga rod katulong. Apay nga aglabaak pay laang ngay. Ay na, ibagam nga rod kan kwa na nga aglaba. Tamasapol ko dahi kamiseta. Napansamat iji kwarto da nga agina. Ibagak inton rumwar. Apay nga min adi ka pala naglaba. Awan mat inararamid mo. Nag-video ak nga rod. Tawan pa i-content ko iti reels ko. Ay, nagsangit man nga tan timangit nga anak na. Isu adina na ilagpas ti lalabaan na. Apay nga ipalabapay lang mat ni Nora tinamura nga kamusdak ni Cristel. Katawan mat trabaho na. Anya nga iti amo kadakwada. Makamuda mutan na iti bagbagida. Ta nagdadakkel damatan. Masapul ka di pa'y nga ibagaday ta. Panagkita ket aglablabas dan. Kaputasan ngagtagtagar di may sa kasdedan. Isakit mo ka di jay saan mo akapkapin ano. Manugang mo jay may sa ta anak mo ta asawa na. Ni Cristel ngay. Sana gapo takasta. Ngam tao mat ni Cristel. Adda awir na nga apo kom. Sikat ti mangibaga ta sikat ti nakapanunot.
Tak-tak lang no sakpay lang ti mangibaga. Di mo kaya na mataktak ti panagmadmadyong mao. Ha? Amo malakayam. Apay adamagampay lang. No di ka dagolit alakay. Daddy, saan ta ka din ang makita pa'y ni Mami iti agnanayon? Sorry anak. Nasa pangimpulang ni mamim tibiyag na. Awanin maaramidan ta. Kailiw ko unay ni Mami, Daddy. Uray siya, anak. Kayat ko ti mangala iti haya para ken ka. Tapno siyak manin ti mangimanihar iti negosyok. Saan kat ati assistant ko? Umapala ka dagiti kaadalak. Nga dapay Mami na. Sana rin bang apalam ita, anak? Uray, tasyak matamis mo ti mga asikasuken ka. Siyak pa'y ti mangitultulod kan kay di pagadalan. Daddy. Iso asaan kan nga gliday, anak? Imbagman, tay may mo impasyar ti anak mo dito'y gayam. Kaya't kung harod ko matimadaan iti trabaho gayam. Ngam kasanon nga iti anak ko. Sapay na alikutag. Pag na, intun kwan, agtaray manen. Talaga akasta ti ubing no kabailandan ti tumaray. Masapula ka na yun na sursurutan. Malidayanak. Tadyak pa'y magatang ti kayat na akanan. Maudi kami pa'y amangan iji balay da na Berta. Saan mo ida akasango no mangan kayo? Saan gayam? Nasayaat ko ma, no ado ti mabati akanan mi. No basit, tilangan anak ko ti pakanak. Anya? Isumat lagaya makimutong ka. Ay, unay lakat tigas-gasat mon gayam. Nagrigat-lakit din ti awan kamangan na. Agan ano saklatan adi tabalahida. Padasam akasao ni Tata Marco. Barang kahit nabantayan ti anak mo. Padasam man ang ti sumrak ija factory. Tata, mabalin ka di abantayan nyo ba si ti apu ko yo? Tainak kitaan, no kayat dakpay nga agtrabaho iji sigod ang nagtrabaho wak a factory. Sa apay nagalikutag ti ubing kat nasakit dagiti tumeng ko. Ang mga nudyak makasurot iti papanan na. Saan nyo laangan nga iluklukat ti ridaw? Tapno saan aromwar, tata? Padasag ano kabaalak asurutan iti papanan na. Ang mga no maitublak. No ko mga mintapurwakan mo ti amana. Sa anak ko mga agpari ko takastoy. Ladingitag ti mapaspasamak balasang kaw. Irresponsable da diyang anak kaw. Damag kaw, aparikot kanumot laeng ti asawa na. Ladingitak, no naibagak kada kayo ti sakit tinakam ko, tata. Awan ngamin ti sabali apang ibagaak. Adda karbengam nga agsao, basang. Maasya na ko na iti anak ko, tata. Awan makita ka na saya at masakbayan na, no sa anak nga aggunay. Ala, in ka nga roden, tapno makaawid ka matla adagos. Mia, anak. Sapay la kumatamawatam ti ibagakan ka. Anya ka di daytan, daddy? Sana nasaya ti panangimanihar ti dinutukak iti negosyo. Isu amasapol asyak metlang ti mangimanihar. Kasanong akngay, daddy? Asino ti mangitulod kanyang ijay school? Adatang danak amang itulod kan mangsukon ken ka. Ngam part-time kanulaeng, tada sa bali abos na. Kabayatan na, agsapulak itinasaysaya at ayayam, tapno adda kadwam numapana ka di opisina. Okay, dad. Kasta ti good girl. Sana bali? Tano makasangpetak manipod opisina, adda akadwam. Ay na, naawatan nak ti sigod abos ko, gayam. Inawat nakmanan at trabahador iti factory. Kaano ka nga rod amang rugi ngay gayam? Inton bigat matlaan ka, no? Nasayat mat gayam. Madaan ka matlaangan iti kwarta. Ay,
Para dayto iti anak ko, gayam. Diyak kaya takakaasi nga agnanayon ti anak ko. Ay, sapay la ko mata makaurnong ka para iti masakbayan ti anak mo. Huwan nga ron. Sige, gayam. Mapanak pa'y. Amang ano na banugan ni Tata Berto amang banbantay iti anak ko. Ni, adamat kam mo ultimuging ti anak ko, Tata. Ti maray ket napatukma. Saan kumat nakamatan ta? Nakapsut matan ang iti tumang ka. Pasensya na. Kasano ak nga ta makatrabaho no kastoy. Ada kali nasara ka matrabaho, masang. Ada, Tata. Inton bigatak ko maamang rugi. Bala. Kita ka na yung bagtap no sana na maulit. Ti pa nakaipatukmat yung ubeng. Agyaman ako unay, Tata. Kapilitan nga aramidak daytoy para iti masakbayan ti anak ko. Maawatan ka, masang. Kasta ti nasayaat nga ina. Ikagumaan na nga isakad ti anak na. Sobramot ti kinaalikutag day tangubing. Pakakitaan, anasalunat, no naalikutag. May mayat ti kasta, ngam ti agkukurot. Saan mo't nga agkutkutay? Ay, makaan-anos iti kastang ubing. Parigaten na ti mang bantay kan kuana. Darampay laeng, tiyag tartaray ka ti urat na. Taputot ket nga ron ti anak mo nga irresponsablay. Kat, adda basol ko iti dayta na pasamak. Imbagak aya nga dabasol mo. Ano lang mo't konsensyak. Iso nga aramidag ti sang kabasit a maitulong kao. Katsya, awan ka de ti konsensya. Adda ka day. Panunutom lang ti aramid mo ka dagiti aginaa. Ay, panawan ka man langan. Awan serbi dagita nga ibagbagam. Apay asaan ama spelling day tarupam? Masurunak iti dayjay a Cristel. Imbes nga da para luto, awan mo't itakat aldawan. Napanannangatan. Kuna ni tatang adda kanon trabaho na. Nikit din tatang tinagbalin ay yayo ti ubing. Anya ay yayo ti kayat mo asawan. No ti babae kat yaya, di yayo mat ni tatang talalaki. Imanugot ni tatang a para awir iti alikutag nga ubing. Ingka rin na siguro kan ni tatang ay ka na iti kwarta. Iso ngay manugot. Kas tanga-tangag paiso. Imposible ngamin nga imanugot. No awan supapak ti bannog na. Tatang, imbag tayo manugot kayo nga agawir iti naalikutag nga ubing. Apo kukmat. Nga oray binaybay anti anak ko nga akin putot. Kasi damay nga gina. Mano ka di titangdan yung nga agawir, tatang? Masapul ka di pa'y aya apatang dananak. Kat apo kukmat ti ubeng. Anya ka no nga iti trabaho ti ina ti ubing, tatang? Factory worker ka now. Barang makaornong kat may saganaan na ti nasaya ta masakbayan ti apo kok. No nga'y panawan na kada kayo ti ubing, no makasarak iti sabali a lalaki. Ha? Maramid na nga talay ta. No naaramid ti anak yo anang panaw iti putot na, saan nga tamat ang maaramid ti akin anak? Ha? Ay, saan kumamit ah? Kasanon ti ubeng no kasanaw. Kita man basi ti ubeng tanay. Nasakitan ti sikat ko amang sursurot kan kuana. Nabanugak. Ay, just kikit de. Apay ngamin ngay manugot ka amang bantay iti alikutag nga ubing. Inkari naman tatumulong iti magastos dito balay. Rumbang lang. Tadidakot papakpakan lang dito'y balay. Kasano nga ron na makatulong no saan mo't atulungan ang mga sikaso iti ubeng tapno makatrabaho. Ay, di dakiramraman dita. Nagrigat timang sursurot iti alikutag kunak manan. Ayan nga di ubeng Berta.
Awan mat dito salas. Kan awan iji kwarto na nga gina. Anya nga iti amok. Nakaridepak itay dito'y sofa. Naturog ka idinto ta siririing ti ubeng. Ay talaga nga awan konsensyam. Basol ka diti konsensyak no nagtaray manen ti ubeng. Biro kanta. Dandani siguro itan ni Cristel. Kaslang amin kabalyo day nga ubeng. Kanayon lang nga agtaray no kwa. Masapul akam kamatan. Ay, just kick it de! Tata, apay nga da kayo dito ruwar? Kasla madandanagan kayo, mat. Pinabantayak kan ni Berta ti ubeng na nasakit ti sikit ko anang kamkamat kan kuana. Ayan da nga rudan, tata. Inridap ni Berta ijay supa. Di na nasiputan no napanan ti ubeng. Anya? Iso ti birbirukan nyo dito, tata? Bareng adalang di tirwar. Ayan nga rudan ti anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Gasar, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gaputa saan na makabayad ni Cristel iti abang. Pinagbalinda nga rod daytoy akatulong. Saan anasaya at itrato dakan kuana. Agraman anak na. Iti sabali abangir, naliday ti agama ada Jud kan Mia. Gapu iti pan nakabalo ni Jud. Iti may sangal daw a panagawid ni Cristel, manipud trabaho na. Sinapul na ti anak na. Papagayam, dinggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napauluhan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ti anak ko ti birbirukan nyo dito ruwar, tata? Uy, bareng adalang di tirwar. Ayan na nga rudan nga tata. Naliwayan ni Berta. Kung nakakitaan na pa'y nasakit ti sikit ko anang sursurot ken kwa na nagtartaray. Napanan na nga rudan, tata. Saan ka unay ngagdanda nagbasang? At nala iti asidagday jay. Tinasayaat, mapan ko birukan iti amin ang kwarto kan iti banyo iti banayo, tata. Apay ngamin abay-bay am ti anak mo. Adda ije banyong agluglug-lug iti narugit adanom. Ha? Ada iti banyo? Pinarwar mo kumamot na iti banyo. Apay ngamin apumanaw ka. Ipaasik kasong kit din iti sabali ti anak mo. Diyak ngamin ninamnama ang mabaybayan ni Nana Berta ti anak ko. Saan mo apabasulan ni nanang? Awan sabali ang mapabasol no di si ka nga inana. Uwanan. Sige, aglisi ka nga rod. Tay nakitaan ti anak ko. Nakasara kamot laang iti ubeng. Aday je banyo, tata. Nabasbasa. Kan nagluglug iti narugit adanom. Apay nga da narugit adanom ijay. Nangigawgawan dan samot iti punas. Iso narugit, tata. Ijay gayang banyo tinagturungan na di nagpukaw. Kunaklakit din nurimwar. Sige, tata. Inakpay sukatan. Nabasbasa ngamin. Iso adinigos kon. Malabasang. Bagbagaam, adi nanulitan tagluglug iti narugit adanom. Makaawat mo tan kat iti sao. Maring atong palen na ka. Napan ka di manen nagtrabaho ti danga. Pakabasbasulan day tanga ubeng. Apay ka di akasta ka, Berta. No di mo ko maliniwayan. Adayaw na pan nagluglog ti ubeng. Agpanateng pa yan. No saan aga po iti bangad na.
Saan anapan nagluglog, kat saan nagpanatang? Nakurang sa ti panakaawat mo at tao. Bakit ang awan nakam na? Ay di ka man si kalaklakayan. O na yan, apanangisakit mo kadagijay nga agina. Di mo matkapkapin ano ti inati ubeng. Saan no saan? Ngam ulitek nga ibagakin ka. No adda pa'y nabatbatay apan nakaawat mo. Anya ko maday ta ulitam nga ibaga. Ti ubeng kat saan amay libak nga apo kaom. Nawatam. Putot ni Juan nga anak mo. Oh, medyo naladaw kan samat ita sumrek. Diyak ngamin mapanawan adagos ti anak ko, tagpanatang. Binaybayan ngamin ni Nana Berta, kat napan nagluglog iti narugit adan medyo banyo. Jakman maawatan ti ugali ni Nana Berta. Gayam, mabalin ka di ano adawayam. Ingkamat sirip-siripan, no kasano ti kasasad ti anak ko iti balayda. Ay, uwan gayam. Kaasi kayumat nga agina. Awan ka di ti kabagyam, amabalin mo akamangan. Diyak amo dagiti kabagyan dagiti dadakkel ko. No adala ko ma, pumanaw kamin at talaga di tabalayda Nana Berta. Sa bagay, tagas na amar kayumat ngamin anay sarong dito eh. Wan nga rod, adayo ijay samar, tapno inakbirukan dagiti kakabagyan mi. Nala, ingkang arudan tapno saan ka maladaw. Inaktutan awan ti anak mo. Agyaman ak unay gayam. Sige, mapanak nga rudan. Nagkas ang lakit di matigasat day tagayam ko. Ulila lang arudan, irurumanda pa. Nakaumay ka mo't dito'y balay basang. Awan ni Cristel na pan nagtrabaho. Umay ko la pa siya rin ti anak na tata. Itid ko man to'y tinapay kan kwa na. Ay kat umunag ka ah. Ada ije kwartaw ang nakatulog. Madin sa tibagina. Medyo nabarata aguyak nga may. Nabara ko na tata. Kaano pa yan nagbara? Itay nakapanaw ni Cristel. Saan ang naganay gay ti ubing? Hindi dapadapag nabara mait. Adala kong aparacetamol tata. Masapul ang masigod ang patumaran. Tapno saan ako maro. Tay nakalaan. Nalaman nga ron, bayadan to ni Cristel. Imbag ta simmangpet kan gayam. Saan ka makontak? Tain lakom mat ngaminan ti cellphone mo idinaganak ka. Kapilitan tanaibos mo ti urnong ko ididakkelan ti tiyan ko. Apay ka di? Aggurigur ti anak mo. Adaimpan ko ijay a paracetamol. Pinatumarkon. Ha? Kasta ka di? Daman nga rodan utang ko kan ka. O sige nga rod gayam. Tay nakitaan di anak ko. Ay, nagmalas matanday di agayam ko. Agsasaruno ti parikot na. Kaslalinas nga agsisilpo. Kinawiwitan ti malas. Tata, kumusta ti anak ko? Ayan nan. Anday di kwarto yaw, nakaturog. Uyak nga uyak. Sige nga rod tata. Mapanak pa iti ayan na. Semang patan ti dangga. No saan kamot adang nga anang baybay a iti ubeng? Adayaw nga agsakit. Ha, di nakman pabasulan. Apay, imbaon ko aya anapan nagloglog. Bakitan ka akurang ti panunot mo. Andat klase mataaw. Ay di nakman pagsawan iti kasta, gapulaang iti dayjay nga ubeng. No adda tao nga awan puso na si kanayta. Awan pusom. Anya nga tatiadakin ka. Apay, si bibiyagak pa'y ayan no awan pusok, aber! Day tamit nga raw ti pagsidaawak. Kasano ka nga ta na parswa nga awan pusom. Limangan ka gayam? Nabiit ka pa ya simrag. Diyak mapanawan ti anak ko gayam. Nagbara, kan uyak nga uyak. Pinatumar mo ka din? Saan pa'y? Tadi namat kayat timangan gayam. Ay, di na ka di kayat ti tinapay nga intad ko idikalman. Ha? Adda tinapay nga intad mo? Adumat intad ko idikalman.
Amangan nukinan ti daddo mga ubing nga anak ni bayaw mo. Mabalin ka di apa utangan na kiti tinapay. Tapakan nagpay, sakbay apag tumarok iti agas. Sige, tay nakmangala iti tinapay. Idulin mo, tapno saan asabali ti mangan. Para iti masakit, ti tinapay nga alaag. Adu jay nakita nga insangpat ni Alma. Mangtid ka man mat. Nakita ti anak ko ti tinapay. Saan ka di nga isuda tinangan iti intad na idi kalman? Pangaasiyo ka di taipabus uyo laangan iti anak ko. Ta saan ang makapangan? Imot ka. Day tala nga dawatan ti ubingken ka. Di ka pa agparanod. Kat no mairanranod kayo mat iti makan dito'y balay. Numang mga anak man dito'y balayo. Basit laang. Kan ikarkarok mo't babaan iti panagtrabahok. Iboy-boy mo ka diti sang kabasit ang mabatbati yun numangan kayo. Sobrayo laangan ti kang kanak no ar-arigan. Anya? Agdrama kiting. Panawan ka man langan. Nagadukat ngayong bagamon. Nakaaro kayo mo't ngamin. Awan pa'y konsiderasyon nyo, Apulos. Oh, apay analiday ti prinsesa. Kailiw ko laonay ni Mami, Daddy. Amom ka di. Nga damat ditoy, ngam di ta makita. No makita na analiday ka, malidayan mat. Saan ko maliklikan ti agliday, Daddy? Nung amin agpasyar tayo iti, kadwa tayo ni Mami. No adatamat dito'y balay, kadwa talatta. Ngam di na kaya ta makitkita kanayon ka analiday. Di kayat na kanayon ka naragsak. Daddy, kaano ka di nga dakadwata dito'y balay? Nakitak ti may sa apinay akatulong ti may sa gayem ko. Imbagaken ko na amang kita iti nasingpet apinay nga agbalin ayayam. May sa apinay? Saan ka di apinoy kamat? Saan akas ka ni Mami amay sa Chinese? Winanak, nasingpet ngamin dagiti pinay ayaya. Imbag tay may kagayam. Kasano day to yan? Di matla maimbaganan ti anak ko. Nakaro ti panatang na. Isa marigatan nga umangas. Sapay awan pulos kwartaak. Alaang pa'y dahito basit nga igamak. Ipan mo ija ospital. Sige man nga rod gayam. Talaga marigatan nga agangas ti anak ko. Ala, intayo nga rodan. Itulod ka iti ayan ti pagluganan nyo ang mapan ija ospital. Naimbaglakit din tada kagayam. Kasano kami nga aginano awan ka. Manipod awan pa'y asawak. Kanayon ta nga nagkadkadwa. Nasingpot ka kanyak. Iso asa na mabalin na baybayan ka gayam. Kaslasaan da kabagyan ti anak ko. Nila ang tatamar ko ti puso na kadakwada. Ngam naturturay mat ni Nana Berta. Isong amin ti akin tawid iti da ito balay. Naikamang lang ni Tata Marco kadakwada. Kunam no dakkel mat to'y balay da. Manulaang mat akwarto ti papaabangan da. Lumaban ka anak ko. Di na ko mapampanawan. Pakawanan nak no intalag ka kadagiti dadakkan ti ama-ama. Kaya't kung amin ti makaurnong para matlakan ka. Lumaban ka, anak. Saan samat asimrak jay danga. Apaya di pala nagluto. Apaya sa pulam, kat adamot mabalin nga agluto dita. Impan na iti ospital ti anak na. Kakaisuna ng haba ka kiti majong. Adda ginatang ko ang mailuto. Ang alangan na siyak pailang ti mangiluto. Ibagam ka ni Nora, wano na Joel ta agluto na. Sikan ti mapan mangibaga. Aginanaak tanabanuga ka naggapoy jay tsindan. Kasanungatan ti kasasaad jay ubay nga impan na iti ospital. Ay good mapang kay di ospital no kayat mo amaamuan. Naranamot nga raw nga agsakit ti sakak. Marigata na kamagna. Nakarumot day tarayuma. Day ti kanayon mo nga agalan.
Kumusta ti anak mo gayam? Anya ti ko na ti doktor. Naka-oxygen ka naka-dextrose. Pulmonya ka no. Nakapsot ti barana. Ano ko man nasigod anay pa ni ti doktor? Diyak makaid namang pampanunot. Gapoy ti ayat ko amadaan ko may tinasaya at amasakbayan. Adadalakat nga rod ana isagmag. Awan basol mo iti napasamak gayam. Basol ti apong na anang baybay akin kwa na. No adalada ka sa mapasamak iti anak ko. Si Direk ti responsable nga ina ti amana. Iso ti rumbang nga masidir. Saan kat asika? Impag ta nakita kayo, nana. Naggapuak ngamin iti ospital. Apay kumano naggapo kay Chay. Kaasi ti apu ko yaw. Awan ka di anyaman na kada kayo, no dakas ti mapasamak iti apu ko yaw. Gapo laeng iti aramid yaw, nana. Ne, anya ti kayat mo asawan. Saan kun nga ibuksilan no anya ti kayat ko asawan, nana? Ngam siyak asaan ko kabagyan dagiti agina, isakit ko ida. Anya kumaita, no saan mo akabagyan? Nasakit tiriknak iti mapaspasamak kadakwada, nana. Ngam kadaraan niyo ti ubing. Saan ka de? Saan apulos amatignay ti puso yo? Saan ka man nakaslakalaingan? Ha? Panawan ka man langan! Diyos ko, awan ka di tinay parabor ken kwa na konsensya. Apayan, nanang. Di kay matagtagar eh. Dayjay ngamin nga alma. Kasla na paak iti imbagana. Anya ka di timbagana, nanang. Oh, saan ka no amatig na iti puso? Katapo ko ka no ti ubing. Ay sinalbag kiti. Nanang, anya ka di tiinta na mitim yo. Saan ko anawatan? Ay awan, adala na lagip ko. Ay gayam. Kaya't mo ka diti sumurot kanyak, tamapan ta ijay ospital. Apay adito'y morgue ti ayang ti ubing. Naragsak kayo kadin. Na nagpatinggan ti biyag ti anak mo, Nana Berta. Awan pa'y narik nakakaasi yu, iti apo ko yu. Imbag pa'y ka ni Tata Marco. Tauray kaskasano kat nakitak ti panangipatagnay ti apo ko na. Ngamda kayo, awanan kayo iti konsensya. Cristel, apo, pakawanan na. Hindi pa'y ko mga impakita yu ti panangipatagyukan ko, ana. Itapay, tadi na kayon mga gapulos. Ay, tiyakim pagarop nga umabot iti kastoy. Awanan, serbi na kita nga ibagbagayo. Tawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama ng awanan konsensya. Agina kayo talaga! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryeta yu ita alawas ang napauluhan. Gasal, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasarakan ni Cristel ti anak na iti banyo. Nagluglog iti narugit adanom. Nagpanateng kat napulmonya. Iti sabali a bangir, pasaray ang dingayan ni Jude ni Mia nga anak na. Numakarik na iti iliw, iti nagawanan nga inana. Iti mat kaadda ti anak ni Cristel iti ospital. Naasi ni Alma, idi nakita na ti kasasaad ti ubing. Sinidir na nga rod ni Nana Berta, idi nagkita da. Nabainan iti nalimad ti bakad,
kat napanday toy iji ospital. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluhan. Gasal, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Hindi pa'y ko mga impakita yun, ti panang ipatagyo iti anak ko. Itapay ta di na kayon mga kapulos. Diyak impagarop nga umabot iti kastoy. Awanan serbi na kita ngay magbagayo. Taawanan ti anak ko. Agpada kayo iti ama na nga awanan konsensya. Ang gina kayo talaga. Pakawanan na kami kumamasan. Ipakaamuyo iti anak yu tinapasamak. Tapno umay naman kita ti binaybayan na putot na. Sige, ibagak kini Joel takuntakan na ti kapsat. Awanan ti anak ko. Agmay-may sa ako. Tabi na naman nakmatan. Anong sambasitan ti sofa pagturugam dito'y balay gayam? May sang amin ti kwarto to'y balay mi. Tila ang kwarto mi iti asawa. Pagyaman akon, taada pa kidagusak, kalpasan ama itabon ti anak ko. Diyak kayatan ti mapandita balay da Nana Berta. Gun agayam, sapay adda dita ti ama ti anak mo. Isong arod adyak na panon dita. Imasidag kanyak ti ama ti anak ko ija punerarya. Anya ti imbaga na idi masidag ako nam. Di maawat iti pamakawan. Itapay tanaladawan ti amin, sada ammo ti nagkamalianda. Ay, pakiridem kit di ti pakinakam mo gayam. Bumangon ka kat mga barwanan kamanan iti biyag. Tatang, saan mo tan ngay maimay ni Cristel dito'y balay? Kalpasan na itabon ti anak na. Kaawatan, anasakit, tinakip na. San tayo adin ang gayan, ijadada nga agina iji ospital. Adda nagkurangan tayo iti ubing. Pudnaw takunam. Panunutuman. No sika tinakapasamakan, tinapasamak ka ni Cristel. Anya ti mariknam. Napanunod ko, abo nga ti kina-irresponsable dayjay tatang. Husto ka. Isa saan anasaya at ti ama nga irresponsable. No may sa ka nga ama, masapol nga aramidem ti pagrebbe nga mitagbalin nga anak mau. Tatang, italangan na amiris ko. No kasano aliday tinarik na ni Cristel. Awan pa'y kabagyan na anak ipagrik na kenkwana. Kaasimay. Hello? Sika ka di na ito, Insan? Ha? Siyak ko nam? Di naklakit di palubusan nila kay nga agabrod tamasikuga kon. Mangkita aklangan iti sabali anasingpet tayso ti mapandita. O sige, Insan. Wen, nasingpet ti ibaon ko ang mapandita. Okay, sige nga Rod. Bye. Tatang, imay samot inala ni Cristel dagiti gamit na. Wayne, naliday ang nagpakada, taawanan jay anak na. Papananangatan? Kunana mo makidagus ka no iti apagbiit ka ni gayem na nga alma. Ay, saan lakit di nga agbayag iti balay da alma? Tabasit mo ti balay da iti asawa na. Agyan siguro pa ijay, kabayatan nga agberbirok iti umakaran na. Nalabit akas ta, tatang. Saan ka di nga da passport mo, idi? Mabalin sapay mat. Adaan, taplanok idi ti agabrod. Naganakak matan. Diyan ngamin kasinsin ko. Imawag akasapulan ti kaaruba na tiyaya. Amumat nga awan kwarta nga aramatak. Direct hiring dayjay. Makaamuda iti amin na gastos. Salary deduction ka no. Sigurado ka di day tagay,
Kasaom, babaan iti video call. Inted kanyak ti kasinsin ko ti account employer mo. Pinoy kanumat day jay. Agpaiso ka di day tagayam? Ang awan mo't cellphone ko. Aramatam ti daan a cellphone ko. At ang amin ginatang nila kay akabarbaro a cellphone ko. Apay alas daw kayo ang nakakita iti kasasaoyo iti cellphone, Daddy. Iso ka no ti umay ayayam. Ngam, imposible da ito eh. Apay ka di, Daddy. Anya ti nakakaskas daaw iti kasasaoyo. Ang mga no nagkamali aklang anak. Parparmatak sa laeng. Anda ka di pa'y kasjay, Daddy? Agparparmata? Jakman amo anak. Kaya't ko makita ti agbalin ayayam. Ipagdakon ti papeles na. Tapno makaumay adagos ditoy. Apay atin makdar kayon nga, Daddy. Sumurot ka kadi kanyak itamat laeng. Sige, Daddy. Nakasaritam ti employer mo, babaan iti video call, saan ka di? Wan, ngam, idang kita kami. Apaya ka sila na ikulang. Naiko lang. Apay ko maanay ko lang ako nam. Jakman amo. Idi kwan. Imbaga na nga iso kanon ti mga process iti amin. Tapno makapanak kanon. Dinamag na noan nga agency ti kayat ko. Kat imbagak mo ti agency akasit ganditoy. Apay nga ta. Kung nati kasinsin ko nasingpat ka no dayja a pamilya. Iso na lang, tabalo ti lalaki. Kan ubing ka no ti anak na. Itulod, kan sukunan na ka no ija pagadalan. Kastamot ti imbaga di employer ko, idi nagsarita kami. Gwapo ka di dayjay? Balo ka no? Apay ko man o balo. Iti mabiit, sumangpeten ti hayam iha. Nalpasan ti amin nakasapulan tapno makaumay. Kita man ti dagayam na iti opisina. Napartak ti papeles nga ipag na. Amo na ka di ditoy, Daddy? Siyempre, sabten ta iti airport. Amok na niya nga oras ti isasangpat ti eroplano. Nasing pato nga tati yayak, Daddy? Diyak mo anak. Saan ko nga impakita ken katirupa na idi nagsarita kami. Nga masiguradok amakla at kanto no makitam. Apay ka din, Daddy. Makitam to iha. Sikat timang panagnek no nagparparmata ak laeng wenno saan. Cristel ka no tinagan na. Cristel? Agpada kami ka di anapintas, Daddy? Wen iha. Kasla kayo agina. Mabalin ka di nga arborat pay lang to'y daan a cellphone mo. Bayadak to no dagasgasat ko gayam. Si Kamat, itad ko talaga kan kadayta, tadakit nga rod sa bali a cellphone ko. Agyaman ak unay kan kagayam. Diyak to pulos malipatan dagiti tulong mo kanyak. Unay kan gayam. Nalipatam ka din, jay panagsakit ko idi, kat sikati na nga si kaso kanyak. Adda ka di? Nalipatak paikit din Idi ngay pinakanak, ngam nagbakwara, kat di tapay barukong mo tinagbakwara. Ayun gayam. Madanagan ak idi. Iso a pinilit ka a pinainom iti gatas. Idi kwan, pinilit ka manan a pinakan iti sopas. Pagamuan, rimwarmat lakat nga rod. Iti pay kat barukong mo, tagsangsangot takit nga rod. Dinardaras mo, tinapanijaban nyo. Wan ata nagpudot. Ay, maikawa ak nga awan agluto iti bigat. No kastoy na sakit ti bagbagi da tao a bumaket. Naisadot mo day tamanugang mo adungdungwam. Amang ano intun madamdama kat sumortan ken ka mapan makimajawng. Ay, agpaiso tay kunada. Asalamarik na ti kinapatag ti may sa tao no awanen. Isu nga ore no marigrigat ti may sa tao. Sa narumbeng at tagibas sita. Ta adala tamot may tulong lakin ka.
Wan sa ngagpaiso. Nadalos kan nadalimanag ti balay no adda ni Cristel. Saan ko pa'y a problema ti agluto ka naglaba? Naitangarod kahit ngam inkuskus pilyaw. Diyo pa'y ayan pa na makigindan amangan. Wan atay sumot ngamin ti aggao kan mangyawat iti danom. Gaputa paragaon di yun ayapan. Sa painuan niya lang ti mabate, isulti kanin na. Gaputa kunam asaan mo akabagyan. Dandanin ti flight mo. Itulod ka. Tapno saan nakaapanawan ti eroplano. Dakal nga utang ko anay bag-anakam daytoy kan kagayam. Saan kan nga drama gayam? Masiguradok mat asaan ka mang lipat. Si kanto lata ni Cristel agayam ko. Kat si kanto matlata ni Alma a best friend ko. Inton aganak ka, syakto ti may saaninang dayta anak mo, ha? Oray saan mo nga ibaga, ilista kanto lata amay sa aninan. Agkumare tanto mutan. Wen best friend ako mare. Agyaman ak unay iti apo. Tainted nakakanyak akas kasayaatan agayam, Alma. Ibilang ko akas na may saka nga anghel iti biyag ko. Ay, sus! Agdrama ka manan ako na. Intakit din, tamagmag na ti oras. Agsagana ka niya. Dandanin sumang pati eroplano. Mapanta ka din iti airport, Daddy? Wen iha. Ang mga noo mo na pa ang makadano ni Jai. Kat masikuran nga gururay. Sapay ko mata na singpot. Kasano no saan na singpot? Ma-terminate ti asino man asaan anasaya at ti kababalin na ayaya dito Hong Kong. Pagawidan nyo no saan na singpot? Wen, iha. Iso asaan ka ngagdanag. No saan anasaya at ti serbisyo na, pagawidag adagos. Madamag ko man, Daddy. Apay ana ikulang ka, iti nakitam iti video call. Ha? Masungbatan to na ita sa lunsod mo. Inton agkikita tayon. Pudno nga ta tinadamag ko. Nga intulod ka no ni Alma ni Cristel ijay airport? Agawid siguro na ijay samar. Mapan na sa pulan ti kabagyan na. Sa bagay, ijay ka no kat tinagtaudan dagiti dadakkel na. Uray kas jay na lang dadya Cristel. Nagagatmat. Nadalimanak pa'y ti balay no adda dadya babae. Insultuan naksamat, Joel. Apay kumangin insultun ka. Ibagbagak laang ti pudno. Dinak maarta panday jay, tamamirmiraot. Siyak ngay, adamat ipawpawit da mami akwartak sagpaminsan. Kasanon no di da kan tupawitan. Agnanayon da kadi nga agipawit kan ka. Ang ikaw tinagsaritaan nyo iti asawam itay baraw. Maipapan ka di iti anya tatang. Ti papanaw ni Cristel, wenno. Amin na nagsaritaan niya. Kung ni bakit mo nga day pawpaw ay iti dadakkel na. Ngam pagmadmadyong naman. Wen nga rod tatang. Sa sika, saan mo ta permanente ti trabahom? Pasaray awan. Kasano? Kat sa anak mat ngamin na nakaadal. Di munto mat ngamin ingaed iday tinagadal. Imbag iday ta makatrabaho akpay. May sakad ko kumati panagadal yaw. Noray vocational lang ti kursam. Wen nga rod tatang. Imbaglangan Tadamat basit pensyunan yo ita. Basit ngamin ti kon contribute ko iday sa basit mo ati pensyunan. Ayon ka diti aeroplano, Daddy. Sa bali ti paglandingan ti eroplano, iha. Aguray talang dito yung waiting area. At danto inton madamdaman ni Cristel. At tugaw tapay nga ron dito'y Wen iha. Aguray talang pa iti sumagmamano a minutos. Daddy, makitam ka diti sumungat. Nasdao ka, saan ka di, iha?
Agpada ta anak lahat iti langat ti babae. Pudno ka di daytoy, Daddy? Daytamot ti saludsod ko, iha. Good morning, sir. Da kayo ni Sir Jude, saan ka di? Good morning. Wen, siyak ni Jude. Kat isumit ni Mia, ti anak ko. Hi, Mia. Oh, apay kas lanas daw ka nakakita kanyak? Ada ka di parikot? Apay, Intayon ni ti kotse, iha. Cristel. Ijay balay tayo ngagsasarita. Daddy, apay nga. Ijay ton balay, iha. Amok ti kahit mo damagan. Maawatan ka. Ay, isumat lagayam anakla at kayo. Di nagsarita kayo iti video call. Apay, adi mo ipakita kanyak, Daddy. Intayon Mia, Cristel. Ijay ti ayan tilugan. Uwan, sir. Kaya't mo ka di takibinan ka? Napintas a Mia? Umanugod nga tan ni Mia nga agkibinda ken ni Cristel. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu ita alawas a napauluan. Gasal, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, di mawat iti pambakawan ni Nana Berta ken ni Cristel. Kalpasan ti tabon, saanen ang nagsubli ni Cristel iti balay da Nana Berta. Nakidagos nga rod daytoy iti balay ti gayem na ani Alma. Kalpasan ti sumagmamano alawas, tinulungan ni Alma kat nagabrod ni Cristel. Ni Jude, tinagbalin nga employer na. Idi nagkikita da ijay airport, nakla at launay ni Mia. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napuluhan. Gasal, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Cristel, ijay ti ayan tilugan. Uwan, sir. Kaya't mo ka di akibinan ka? Napintas a Mia? When? Manang Cristel. Good. Nagpintas ka man nga ubing, Mia. Kuna ni Daddy, napintas ka kanumat. Agpada ta kanu anapintas. Saan ka lagayam ang napintas nga ubing? Natarabit ka pa. Imbag ta nagranata dito'y dalan. Sa dino ka di apasit ti Samar tinagawidan ni Cristel. Samar? Asino tinangibaga anapan ijay Samar ni Cristel? Intulod mo kanumat ijay airport. Intulod ko ijay airport tanapan ijay abroad. Di ka man mangrabak. Nagbiitan ngay no sumagmamanula ang alawas kat nagabroad. Apay, nalakat imang ipag na iti papeles. Direct hiring ngamin. Jay employer na tinangalakin kwa na ijay. Kasano kuma anam-am muna ti employer na? Adayamat ti kasta. Ada kasinsin ko ijay. Alaan na kumang masikugak. Kat, ni Cristel ti insukat mo? Tanabayagan nga da passport na. Agabrod kumamat idi, ngam nagsikog. Irresponsable kan awanan puso mat ngamin tinakasikog kan kuana. Apay akas kala na to, kawan iti ulag asim mangpet. Kwa ngamin, nagrana kami kan ni Alma di tadalan. Kat ada na ibaga na kanyak. Nga iso ti pampanunuta kita. Anya kumaday ta nga imbaga na, tamasikuran ka. Nakuna na ngamin, asaan ka nung nga ijay Samar tinapanan ni Cristel?
Sa dino kuma? Ijay ka no abroad. Anya? Rinhabak na kalaang Nagbiitan ngay. Kat numabayag ti agaplay para abroad. Day tamat ti imbagak kan kwa na. Ang ko na direct hiring ka no. Ti employer tinangala ka nang ipagna iti papeles na. Nagdalan la ka no ni Cristel iti agency dito eh. Anya? Kasano kumati panagam-am muda iti employer na? Adda ka no kabagyan ni Alma ija abroad. Iso ka no kumati mangalakan kwa na. Ang masikog namin. Iso ani Cristel ti imbaon na amapan ijay. Apay pakariribukan nyo ti swerte ni Cristel. Apay, di yo amaw jay kunada. Ano asino ti mairurumain ni Apo Diyos ti mangtarakay. Kita man lang agpaiso ti gasat. Dang nga a Cristel asaan a matagtagari a nagpasikog iti adda asawan. Apagdarik mata nakapan ijay abroad. Mamati kayo kaday, asaan amat maturog ti Diyos. No ti may sa tao kat mailidlid deng, ngam agtalinaid anasingpad, saan abaybay anti Diyos. Ngam apay nga rod anapukaw na ti anak na. Saan tayo nga amo ti plano ti Diyos? Nuan niya man nagiti sumangbay iti biyag tayo, nasayaat man mo no saan, agtalinaid tayo kumalataan na pakumbaba, kun saan nga agimula iti sakit tinakam. Ay, adapay nga ta sakit tinakam ni Cristel kanya. Dahita ti saan tayo nga amaw. Angam no natangsit kuma, mabalin ngayon darum na ka, tasikat ti akin gapan ti panagsakit ti ubeng. Ang nga aging ti pimusay. Anda tayon dito balay, manang Cristel. Ay, Diyos ko, di na ko mabaybayan dito eh. Awan ko matidaka sa mapasamak kanyak dito sa bali apagilyan. Oh, kasla na ikulang ka. Adda ka di parikot? Ha? Awan, sir. Umunig tayo nga ruden. Agsasarita tayo di tauneg. Dahita sumaro no ablak ti ayan ti balay day Pinay ang nagpatulungak tapno maala ka dito eh. Kasta ka di, sir. Agyaman aktukan ko na inton agkita kami. Adamat ka adalan ni Mia nga itultulod ken sukunin na iti pagadalan. Agkita kayong tumit ijay. Adayo ka diti pagadalan dito eh, sir. Saan met? Asidaglaeng. Ha? Tiladawan iti diding. Pudno ka dita ito eh. Oh. Naikuling ka nakakita iti ladawan tinagawan nga asawak. Iso ka di naikulang kayo ang nakakita kanyak, sir? Oray siyak, manang. Mas daawak mat iti nakita kayo iti airport. Idi tinamag ko ka ni daddy no napintas ka. Kat ko na nga agpada taan napintas. Kaing ingas mo tiladawan ni Mamim, Mia. Kaing ingas mo mat, manang. Agpay sugayam tay kunada, nga ada agkakaingas a tao, nga uray saan da nga agkakabagyan. Mamati akmat iti daytang imbagam. Panawan kayo pa dito eh. Tada pa panakbiit. Makaamukan dito eh, Cristel. Total, awan pa'y klase dami eh. Uwan, sir. Mapana kon iji kwartok, manang. Mapankamatan iji imbaga ni daddy ha kwartom. Awan ka diti masapul mo, Mia. Ayaban naktulaang no da masapul mo. Mabalin ka di nga agluto kanto iti pang merienda, manang. Anda dagiti mailuto iti cabinet. Wano, iti ref, iti kusina. Sige, Mia. Kalpasan ang maitarimaan ko ti gamit ko. Mapanak ton iti kusina. Thank you, manang. Good. Umayak to iti kusina inton madamdama. Anya ka diti kayat mo nga ilutok, Mia. Kompormi ti makitam nga iluto, manang. Kayat ko amin. Uray anya nga ilutom. Sapay ko mga rod, takayat mo to ti ilutok. Sa anak mo't anapili, manang. Uray ni daddy, saan anapili iti merienda?
Umay nga tag merienda dito eh. Nalabit, manang. Ngamin, kaadwan adito'y ngagmerinda, no addaak dito'y balay. Sapay ko man, takayat dati iluto. Kita at man gayam di cabinet kan ref nga ibagbaga ni Mia. Lukatak man ti cabinet. Ni, cookbook da ito eh. Kita at man noon niya ti mayat nga ilutok a merienda dito eh. Ni, adda na ikupin a page ti libro. Basa at man. Pizza. Ngam saan a hotdog ti toppings na? Mushroom kan bell pepper? Daytoy man ti iluto. Amano kaya ta daytoy, taapay anakupin. Kita ako no anya dagiti kasapulan para iti pizza nga isaganak. Oh, apay nga agmumuryot ka dita? Adda ka di parikot? Di damat agpawitan. Tamasakit ka numot ni daddy. Adda ka no ija ospital. Ay, delikado ka nga ruden. Awanan ti pagpuunam nga agmadyong. Maisardang mumot siguro ti agmadyong. Kasanupay itan no didak pawitan. Agbiro kamat iti trabahom. Addamot nga rod pag-extra akno daduma. Angam saan matakanayon. Nagbasit pa iti tangdan mo ijay. Anya nga rod nga iti maramidan, no awan mat nga rod sa bali abakan ti at trabaho. Trabaho ayat ti mangbiro kan ka. Ingka ngamin agbiro kiti sa bali. Jay kumamot inaldaw ka nga umentra. Tapno ado ti tangdan mo. Nalakaayamot? Kayat mo asawan? Sa anak nga ginana? Uray si kamot Ingkamot agbirok iti trabahom. Nanang, agpautang kayo man iti pagpuunan nga agmadyong. Na, siya kigimatang iti bagas. Nagbayad iti kuryente ken gimatang iti masida. Anya pa nga iti pautang ko. Jay pagpuunan yun Paggudwaan tan. Narigat ti makasubot iti abak ko di kalman. No basit ti punak. Nagbasit lang nga rudon. Di pa'y agpautang dahi abakat. Ikak pa'y ide no ipauitan dak. Ita, di pa'y agpautang. Pigsam, tadyak mangag. Amumat anakapoyan ti panagdengeg ko. Kukwam at tinangag mo abakat. Ay, addan tula kwartak. Di ka mat ikikan abakat. Na, kuna lang nga rudon na pigsam. Ginak man lay jem madyunganan. Sumurot ka no kayat mo. Ing kayo lang Hindi kay matlag pautang abakat. Masakit ka day ti asawam. Itaman pa'y asan akim muyog ka ni nanang mau anapan nakimadyaw. Awan sa kwarta na, tatang. Masakit ka no ti ama na. Isu adida mapawitan. Nagpadaan da ka nanang mau anay gumo ni ti madyaw. Kasanaw na awan kwarta da apag madyong da. Ay, bag ka ni nanang Tano agbayad dagiti agkaskasera. At damanan kwarta na. Iso na tangset, tada namaan na. Binulan nga agbayad dagiti borders iti abang da iti kwarto. Iso nga da kwarta na. Huwan nga rod tatang. Upat lang nga kwarto. Ang amadalat ta kwarta na, no agbayad da. Ang awan na pulos ornong na. Tadjay laing na ngagmadyaw. No mga bakman, sagpaminsan laang. Kan nakabarbarayo boy. Di na pa'y amo ti agimpad. Anda kan, daddy? Intay di kusina. Ta nagpaluto ak iti merienda kan ni Manang Cristel. Nalaing nga tamat lang agluto? Diyak amo. Inta kitaan no anya ti linuto na. Dinamag na. No anya ti iluto na. Ngam, imbagak akumpormi. At dagaya man luto akong pormi ita. Anya ngay daya iha. Ni daddy mo. Diyak amo ka ni Manang Cristel. No anya ti linuto na. Inta nga rodan, taoray siya kat mabisinak matan. Itila ang agluto ni Manang Cristel. Maramanan ta ti luto na.
Mayat nga tama ti luto na, akas kini mamim. Maamuan ta dayta, no maramanan ta ti luto na. Isu mapantan ija kusina. Anda ka di malagip yung iti dayjay nga ayam mo, daddy? Ti pizza nga ilot-luto na di mamim iti. Saan ka di? Wan, Dad! Nabayagan adyak daramanan ti paborito ta a pizza. Adda kayo gaya man, sir. Ah? Sumango kayo iti namisaan, ta isaganak ti pizza. Kasano nga amom? Asaan mi akayat ti hotdog at toppings ti pizza? Mushroom toppings ti kayat mi. Talaga gayam asaan nyo akayat, sir? Jay dalata ang mushroom tinakita kiti cabinet. Iso nga iso ti kabil ko, akas toppings na. Sige, agtugaw kayon, sir. Mia? Thank you. O ana, agtugaw ka maten, tagsasango tayo. Ha? Makisango ak kada kayo, sir? Apay anak lahat ka. Di mo kadi kaya ti makisango kada kami? Saan man, sir? Alakit din, agtugaw ka. Hello, nakaawag ka, Mat. Kumusta? Nasaya atak dito'y gayam. Nasimpot di amo ko. Nasaya at na kanya. Nasayat mat nga ron, numayat tigasat mo dita. Gwapo ka di, ti amom? Nagtaarsi ka. Nagsimpot pa'y. Amom ka di ang kaingingas ko launay tinagawan nga asawa na. Isumat lagayam anak laat, ididamo mi ti agsarita babaan iti video call. Kasta ka di? Ni, anya na pasamak? Kastaman matan, idi nakita nak ti anak na. Naikulang mat. Kasla imposible no kasta. Amom, idi nakita ti ladawan ti asawa na di ti balayda. Nasdaawak mat. Saan ka di ang mabutang no makitam tiladawan ti asawa na? Di nakmat an-anun ti ladawan, saan ka di? Sa bagay. Very good at talaga ni Lord. Saan ka di, Daddy? Talaga akasta. Ang pagkunam ang very good. Ngamin, kasla ni Mami ti kadwata dito'y balay. Kasta ti marikriknak. Uray ti panagluto na. Agpada da iti panagluto. Nabayag adita nakaraman itikas iti pizza ni Mami. Manipod na pukaw ta ni Mami, iti dadya at trahedya. Podno day ta ko nami ha. Ngamita. Kasla nagsubli, babaan kini Cristel. Nasingpat ka din ni Cristel kan ka, no awanak dito'y balay? Wan, Daddy. Numabalin. Diyak kayat amasukatan ti yayak. Saan mo pagawidan ije Pinas, Ngam agawid, inton malpas ti kontrata na. Oh, di pagsublim to manan. Diyak kayat amapukaw ni Manang Cristel. Kumusta ka manan gayam? Kasano gayam ti alagam nga ubing? Nasingpat ka di matlaang? Wen gayam, kasla makitkitak ti anak ko kankwana. Imbilang kon akas pudno nga anak. As ikaswak ana imbag. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka di na oras. Agtanda ka man dita. Sapay, kasla main-in-lavak mong kankwana. Oh, matlagayam. Anya pa'y laang kar aramidam. Agpaaram nga ta ni Cristel, iti amo na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas,
Nasdaaw ti pamilya da Nana Berta. Idinaamuan da nga addan ijay abroad ni Cristel. Kabayatan na, nasdaaw mat dagiti agama ajud ken Mia. Idi nakita da ni Cristel. Iti may sangal daw nga agsarsarita da Cristel ken Alma babaan iti cellphone. Adda na ibaga ni Alma iti gayam na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo ita alawas na pauluhan. Gasal, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agpaaram ka iti amana. Bumaknang ka din na oras. Agtal na ka man dita. Sapay, main-inlavak san kan kuana. Oh, matlagayam. Anya pa'y lati aramidam. Ha? Anya ko mangiti aramida? Alangan mo't nga ibagak nga armanak. Di ad-addan ama turn off no kasjay. Rabak ko laang mata. Nagsaya at kuman no kayat na ka day nga employer mo. Nalablabas pa ngam nangabak ka iti loto. Sa anak ama ikari itikas kan kuana. Baknang kan di adal. Idin to ta caregiving laang kan panagluto tinalpas ko. Di ayat kat bulag ka no maminsan. Di nakitaan tinagtang ti tao. Ngam saan nga agpapada ti tao gayam. Basta asikaswaklatan ti ubing. Ta iso ti pangipapasak iti iliw ko iti anak ko. O ala nga Rod, agan-anad ka di tagayam. Mia, madamag ko man. Anya ka di ti impatay day di mamim? Anda iti bagyo, manang. Naggapo kami kadadadi iti maysa nga isla. Nagpa-share kami. Anya ti napasama? Nagbagyo iti agawid kami kuma. Nag-slide iti kalsada. Rimor kami iti lugan. Napanan nyo? Pumanaw kami kuma. Gapo iti slide. Ngam ada napigsa atyo nami. Inarakop nak ni daddy. Good. Naibatan na ni mami. Ay, sorry Mia. Ala, saan ka nagsangit? Saan mo alagipan tinapasamak? Saan abale, taadaak ditoy. Kasla makit-kitak ni mami kan ka, manang. Mabalin ka di nga awagan ka iti. Mami? Ha? Ay, mga no saan akayat ni daddy nga awagan nak iti mami. Manang latan, Mia. Mangrugin nga agdadaal ti balay tayaw. Takayo wano light material ti naaramat. Anda ka din na urnong mau apag patarimaan. Awan urnong ko. Apay nga awan. Kat adamat ti pensyon ka nga iso ti paggatgatang iti bagas kan masida. Manulaang mo't nga iti pensyon mo. Apay manulang ako nam. Impaabak mo ti kwartam iti majaw. Ay awan latam mo ka nasaya ta pagbanagam. Gapo iti dayta majaw. Patarimaan ko matibalay tapno at dalatag kasera. No kung mainurnong mau tinsugsugal mau. Di adon ti urnong mau. Ngam naungaw iti awan ka iskan na amajaw. Hello, kumustan tigayim ko? Inaram na ka din ti employer mo? Si Kamat, awan lat di mo damdamagan. Anya nga rod ngay? Apay, di mo kayat ngarman na ka. Saan man aday ta ti pagsaritaan ta? Kan saan aday ta ti ibagakan ka? Saan ka di nga adapay bakante alote di tayan nyo? Bakante alote? Anya di kayat mo asawan? Di basit alote di talikod ti balay mo. Kayat mo ka di nga ilako kanyak? Tadamagag pa'y kanila kay ko. Tanangag ko akayat jay kabsat na nga ilako da tapag gudwaan da ti bayad na. Apay, ada ka di pakasapulan da iti kwarta? Wan gayam, importante ka no. Di siya akong timanggatang gayam. Kalpasan na, pauitan ka iti kwarta, taag paaramidak iti balay. O sige, pakaamuan ka, apaman ang makasaritak nila kay ko. Imbagpay kan ka, taagpaaramid kan iti balayo.
Ado da ito'y materialis dito'y lote yo Ay, saan ko abalay ti may patakder dita? Balay ni Cristel. Balay ni Cristel, kunam? Wen, nabiit pa'y aginatang na daytoy alo ti dalakay ko. Tagkasapulan ti kabsat nila kay iti kwarta. Kayat mo asawan. At dapay la kontakyo kan ni Cristel? Dahita ti pudno. Iso ti may sa aninang ti anak ko. Kunak man no saanin nga agpakita day a babae dito'y? Apay kumaasaan? Awan mo ti basol na dito tapno saan nga agpakita. Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Alma di tamaar-aramid a balay. Ay, masigurado ka mas daaw ka iti ibagak. Anya kumangay ti pagsiddaawak. Di mo ibaga ang abak ka iti sugal. Taamok nga awan kwartam a pagpuunam. Kasano? Kat di ka matmangtad iti kwartam. Kasano? Kat isugsugal mo laang. Oray si kamat, paginom mo mat. Ay, imbag je paginom ko Tamapan iti uneg ti bagik. Ngam ti sugal ngay. Itad mo kit din ti sabali at tao ti kwartam. Panawan ka man langan. Awan pa'y ganas kan ka. Pimanaw mo ti agkaskasera dito'y balay. Tagtagtag kun matintinag dagiti tabla diding na. Iso abadipod ita. Agbayad kayo mat iti kuryente. Kan gumatang kayo matan iti bagas. Saan ada kabila ang kinitatang nyo? Ngam nanang. Manumot lang nga iti tangdan ko. No saan kayo agumatang? Saan kayo amangan? Awan ti agusar iti electric fan no kasta na bara. Anya? Mabalin ayamot asaan nga agaramat iti electric fan no nabara. Kat numaputdan tayo ngay iti kuryente. Agkarkaradap tayo kade no kasta na sipngat. Ay na, nagkasangan ngay. Nalaing kayong tumat ngamin nga agsugal. Ay di ka man. Naglaing kamot nga uminom iti arak. Una, ngam basbasit ti gastos ko iti arak. Ngam da kayong agsugsugal. Apay na dagsan lay ta ulam, tatap-tapayaam. Kanayon ka nakapanimid. Dandanin ti tapos. Ngam awan namnamaan nga agbayad iti abang. Ta nagpapanaw damutan. Kasano adi na pumanaw kat agtid-tid mat. No kuman nagurnong kay ti pangpatarimaan. Day tamanan ti bagam. Dagulit kalaklakayan. Saan mo kaya tamanggan ti kamalim si kabakbakitan? Awan pakakit kita am iti tawid mo abalay, tadi mo mat sinalimut-mutan. Ay, kasan upay itan. Awanin ti agas ta. Ngam inton katapusan pay laeng amaalam ti pensyon mo. Ibturan na. Tay diad da kwartam, di kamot nagurnong. Iti day takadi nga edad mo? Single ka pa'y laeng? Adda idi nakailaw anak nga irresponsable a tao, sir. Pinanawan nak idi nagsikuga. Ayan itati anak mo. Awanan, sir. Impaw awir ko iti lola na tapno makatrabaho ngam binaybayan da. Nagsakit kat natay. Sorry. At dagayam trahedya iti biyag mo. Nagkamaliak ang nagayat iti irresponsable a tao, sir. Tao tayo laeng. At dadag iti banag asaan tayo a kontrol. Agbalaw tayo laengen no nalpasan ti amin. Pudno da itako nayo, sir. Agbabawi ngam nalpasan ti amin. Ibilang ko laangan abatibat iti biyag ko day dya pasamak. Dagiti madi a pasamak. Ikupin iti lipat ket mga barwanan. Hello, gayam. I-videok ti malmalpas abalay mo, tapno makitam. Alaman nga rod gayam. Mabiit amalpas daytoy, taado ti trabahador akakadwan nila kay ko. Ay na, imbaglakit din tanda ka agayam ko, ako marek pay. Ay, gayam, kumusta nga iti inanak ko dita? Ay na, kumare, mangrogin nga agalikutag. Kat, kumusta ka matditan? Awan ka di pay? Awan ti? Anya di kayat mo asawan?
Ti paripirip day takun kunam anataer Kunak man noon niya ti ibagbagam. Ang nagdamag iti may papan kanyak. No apay asing galak ka no aging gaita. O, ket, anya ti insungbat mo? Di imbagak tipod no. Ana ilaw anak iti maysa nga irresponsable a tao. Di nakmat binabalaw, gayam. Kasta? Imbagman, tamalmalpas to'y ipapaaramid yu abalay. Nagbiit. Wen tadamat nga min ipawpaw it ni Cristel nga igatang iti materyales, kan pagtangdan iti trabahador. Di mabalin mo tamot alukwan, wano kupitan ti ipawpaw it na akwarta, tadi namot makitkita. Uray di na makitkita, tamakita ni Apo. Diyak kayat ti maimpyerno, gapula ang iti panangsa or iti pada a tao. Adamot itid na kastangdan ko. Oh, nalakalaang tagsao. Angam, di tay ammo iti aramid. Kaduan nga agdwa-dwa iti pada na a tao, ket dagiti akin aramid. Isu nga agatap da ta aramid da. Anya ti kayat mo asawan? Ti agtatakaw, kagura na ti pada na nga agtatakaw. Ket kaadwan aman nangimon, isuda ti adda aramid da, iso nga agatap da. Nga ta? Ay, imbag pa'y kada kayo tanalpasan ti balayo. Dakkel siguro ti gastos yu dito eh. Ay, saan mi matabalay da ito'y nana? Balay ni Cristel? Anya? Ay, di nakman rabakan basang. Kasano ko maabalay na katawan mo't dito eh. Awan dito'y nga agpayso, ngam indalan na kanyak ti panakaaramid na. Siyak ti pangipaw-pawitan na iti kwarta. Inton makagatangak iti materyales, isend ko kankwa na dagiti resibo. Anya? Pudno ka diti bagbagam? Pudno, nana. Kanayon kami nga agsarsarita babaan iti video call. Nasingpet unay ti amo na ija abroad. Kasta ka di. Oh, kasla imposible. Awan ti imposible iti tao ang nasingpet, nana. Saan abay-bayan ni Apo? Ayan nga iti pensyon mo. Apay ko maati pensyon kaw. Siya kaun ti gumatang ka dagiti masapsapol tapno di mo manan isugal. Kurang langarudan, inkapailakat isugal. Ay, nagrigat kat ti kastuyan. Di ka pa'y mangtad. Ti parikaw kat no marbatoy inanay abalay. Papanan tayo ngay. Agkalapaw tayon tawan mo't pagpatarimaan. Ay, nagkasangan. Ay, wen. Agpaiso nga ti imbaga ni Alma. Abalay ka no ni Cristel day tadakkel abalay di tayan ti lote da. Ay, naladaw ka ni ti damag. Kaamamom ka di pa day ta. Idi pala anaamak aginatang ni Cristel ti lote da. Na, di mo pa'y imbagbaga. Kasanaw kat makumikom kamat ngagsusugal iday. No naalam mo ti bayad dagiti abang, nagtaray kan iti majungan. Namuak adadakkel gayam ti tayayo iti majaong. Intayab ti pyesa ti majaong ti kwartam. Nanang, dahito jay notice ti kuryente. Inted da itay lang. Ay, paggastusan man ng data notice. Takayumot kan timang bayad. Nan, kita akman. Ay, una yan. Nagdakil mo kan data notice. Ay, sinalbag. Ne, anya ka di dayta. Apay mariribukan kayo. Alaam data, tada kayumot timang iremedyo. Tasyakmot idi tinagbaybayad. Ita, da kayumot, tanapigsa kayo pa'y ngagtrabaho. Nakapsot kami kinitatangyo. Itagjiwa ka ni tatang. Isu ti agaw awat, tagpenpensyon kat nga rod. Kumaa, nudakkel ti pensyon na. Manulaang mat ngay dayjay. Kurang pa'y ngay gatang na iti agas me. Ibayad na pa'y iti kuryente. Ayan
Saan ka hagbutang, Mia? Adaak dito'y akaduam. Nagpiksa ngamin di angin kan todo, manang. Mabuti nga. Adata dito nagtibalay. Madam na malaang, ada ni Daddy. Daddy! Mami! Sige, arakopon ka. Saan ka nga agutan? Saan ka apanawan dito kwarto? Promise. Uwan, Mia. Adaak lang dito eh. Arakopon ka itinairo. Thank you, Cristel. Ni, nakaunag kayo matgaya man, sir. Di kay napuutan. Tanagpanik namin itay ti ubing. Anda duplicate ko. Andak iti salas itay. Imbag ta napaturog mo. Kaasi mat ti ubing, sir. Agpanik gayam no agangin iti napigsa. Wen. Malagip na lakid iti napasamak iti napalabas. Di pa nakapukaw mi iti inana. Sapay, kabutang na tinasipngat. Kat lowbatan ti flashlight. Di na nga rod inibatan ti imak ang nakaarakop kan kwa na itay, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kakaasimot ni Mia, sir. Malagip na lakid iti napasamak iti napalabas. Ti pa nakapukaw mi iti inana. Mabutang gayam iti sipngat. Sapay lobat itayan ti flashlight. Di na inibatan ti imak ang nakaarakop kan kwa na. Anda trauma na. Kadada bagyo. Iso nga ka gumaak a pinagkalma ti Riknana, sir. Agyaman akmanen, Cristel. Pagrabang kasiyaya na ti mga sikaso kan kwa na, sir. Mariknak ti sinseridad mo itay amang pakpakalma iti buteng na. Kat makunak, asika ti intad ti langit, amang kadwakan kwa na. Anya day tuyan nga eh. Agtudo iti ruwar. Ngam patimat dan diti unag. Ay, dakas da ito yan. Mangalat ay titimba, itayat ay tibatog ti agtagtad. Agtaya takit din iti danom iti unag ti balay. Bayam kat nga roden ang mabasa dagiti alikaman ta dito'y unag. Kastoy kadilatan. Agtay-taya iti danom iti unag ti balay no agtudo. Anya nga rod nga iti maaramidam. Katangam kit diti mangala iti timba. Tapumigsa ti agtagtag adanom dito'y kwarto. Nagkasangan ti kastoy abiyag. Nakaturugan ni Mia. Maturog ka matan. Mapan kakadimutan iti kwartom, sir. Amang ano pumiksa ti angin, kat makigtot ti ubing. Nalawamat dito Katrina. Mabalin ka di, nga gidak iti igid. Pagbaitan ta ti ubing, asi aarakop kan ka. Jaka mo kada kayo, sir. Adak na ang mat dito igid. Sapay nagsipnget. Brown out pa'y mat nga rod. Nagpigsa ngamin ti angin kan tudo, sir. Maamakak amakariing ni Mia, kat agpanik manen. Malagip naman ang tinapalabas. Inka man matibal lang ti danom anataya iti timba. Mapumpun ng ti timba. Ay, sapay makaturturog akta naglamin. Nagdagsam ti timba. Alan taglo piyasan. Mabasan ti alikaman ta. Tila unay lupot kan ulas. Ay, sinalbag ti kastuyan. Malas amin. Anya ti
Kayat mo asawin ang malas amin. Ala, aglisi ka kit didita, tamaisuyat kan ka ti danom. Ay, Dita ka man langan. Ay, makapahay blood ka ang tao. ay blood ka no. Minunitor mo ayat ti darak, ta ibagam ay bladak. Ay, nagadulakat nga ibagbagam. Nakarida pa ni sir. Gapoy ti banog na naggapoy di opisina. Imparabaw na ti ima na iti imak ang nakaarakop iti ubing. No ikatek, amangan no makariin ni Mia, kat agpanik manan. Bayak ka dilata nakaparabaw ti ima na iti imak asi aarakop ka ni Mia. Ay, agi tuturo kakit di. Takitaak no anya ti aramidan na. Good morning, Cristel. Ha? Ay nakarida pak gayam, sir. Bigat mat gayaman. Naging narakop tayo atalo. Naturog ka dito'y kwartok, daddy? Oray ni mami, naturog mat dito'y kwartok? Mami, kunam iha? Kasla nakitak ni mami kan kuana, daddy. Awagak laangan iti mami. Takasla isumat laang ni mami. Mabalin ka di, daddy? Medyo kimapsutan ti angin. Sige tayo nakpay agluto iti makan. Imbag tayong palubos na nga inawagam iti mami, iha. Wen, daddy. Nasingpot at talaga. Akas matlaang iti di mami. Kaya't mo kading agbalin ang mami ni Cristel? Wan, daddy. Kaya't ko, ano malpas ti kontrata na. Saan mo pa'y apagawidan? Ngam sana siya ti mangadang, iha. Iso ti adan iti karbangan, no kaya't nati agyan dito'y, when no agawidan. Ala, agtugaw kayon. Tanaluton ti sopas. Tapno pumudot ti rusokyo. Wow! Sopas ni mami. Saan mo la akaing ingas ni mami? Uray luto kan ugali na. Agpada kayo. Agtugaw ka matan, Cristel. Masigurado ka na puyatan ka idirabi. Naawan ni mami, Cristel. Diyak laki din nakaturog, daddy. Cristel. Pasensya kan, no mami tiawag kan ka ti anak ko. Awag laang mat, sir. No, day tati pa kabang aran tirik nana. Saan ko apawilan? Agyaman ako na Cristel. Apay nga agyaman kayo kanyak. Kat isumati trabaho kasyaya, sir. Saan nga amin ayaya? Kat napudno da iti trabaho da. Duma ka, kadagiti nakitkitak ayaya. Aging kinad, rumor kayaw, ang mga numakos mo to'y balay. Agin ginagmat nga agpaiso. Ay, rumor tayon! Tatang, rumor kayong dita. Nyapay lang ka na namitin nyo. Ay, kunaknod da kayo pa'y ladita kwartuyo. Rumor kayo. Nanay. Ngay, at sige ganti balay. Rumor kayo na. Ay, na yun. Anya ngayon tinagbanagan ti balay. Imbaglakit din ta nakaruwar tayo sakbay anarpog. Nalaka nalasang. Nalaka nagtinag dagiti tabla dideng. Tanaanay nga men. Tatang. Ay, natumba mo tanti balay. Ay, Narupok ngaminan. Wine. Nanay. Naanay ti puundan. Sa narukaw. Kasano nga itan? Awan mo tan pagpatarimaan tayo iti balay. Narukop mo tan nagiti tabla na. Saan na mabalay. Nagitalangan yero ti alaan tayo. Kapilitan agkalapaw tayo. Hello, Alma. Itaman pa nga imawag ka? Nagingginad dito kay itaylaan. Saan mo't unay anapigsa? Ngam narba ti balay danana Berta. Ha? Narba ko nam? Imbag na awan tinadangran kadakwada. Awan mo't kit di, tanakarwarda, sakbay anarba. Nakapsot pa idi damo. Ngam idi kuan, impigsanan.
Kat, kumusta mat day tabalay mo, gayam? Saan anaan anu ata, saan matunay anapigsa? Narukop nga min ti balayda, iso anarba. Idi pa'y addaak dita, naana yan ti balayda. Ngam di damat inasikaso. Saan nga minan akabailan ni Tata Marco, taaddan sakit na. Ay, anyan. Kalapaw laangan ti balay tayo. Mabaliktadan ti pasamak. Anya, mabaliktad ni bagbagam. Inton sumangpot ni Cristel. Tantan-awan nan ti kalapaw tayo. Tanangato ti balay na. Idinto tanababa ti kalapaw tayo. Mamati ka iti kunada at ibiyag ket kaslapilaid. No maminsan, anday ti ngato, wano saan, anday ti baba. Naira na asyak ti adday ti ngato iti. Kat isumot ti adday ti baba. Ngam tinaramin mo, imbes at tinulungam in koskospil mo. Saan mon nga ipalagip ta nagbabawya kunday jay. Jak ninamnama amar batoy balay nga impanpanakal ko. Iso asana na saya at tinapanakal. No anyaman ti kasasaad ti tao, saan ko mga iso ti panggapuan ngagpanakal. Dandanin malpas ti kontratak, sir. Pagawidan da ka din. Kayat mo ka din ti agawid. Mabalin ka di, nga erinyo ta ti kontratam. Kaya't da ka di pa yung agserbi ka da kayo, sir. Launay Cristel. Amumat as ka tinang punas itiliday mi iti anak ko. Agyaman akmat nga rod. No kaya't dak ba yung agserbi ka da kayo, sir. At da ka di ka iliw mo iti Pilipinas? Iso akayat man ti agawid? Awan mat ket di, sir. Kaya't ko lang ang makita ti impaaramid ko abalay ko iti Pilipinas. O di agawid ka pa laeng. Nga magsublikan tumatlaeng. Panunutak pa'y, sir. Awan mo't ket di ati kailiw ko iti Pilipinas. Ngam ditoy, sigurado nga adadwa nga aglitay no agawid ka. Ngamin, napatagkan kada kami iti anak ko. Hello, gayam. Kumusta kan? Agawid kan ditoy. Saan pa Tain pa-extend ti boss ko ti kontratak.Ag-renew ak. Talaga nga rod nga agpabaknang ka dita, gayam. Gayam, kaya't ko kumaamangag ti kapanunutam. May papanitian niya, gayam. Nagparipiri po ni June. June? Tika di employer mo? Juan, Anya pa'y ti aramidam ngay. Wan, kunamon atamayat kan. Amang hano agbabawi. Nagmayat lang arudin agasat. Amang ano bumatupay. Pangasim, Cristel. Tadi mo kumaibilang akin na darasudos ti ibagakin ka. Ha? Aapay ka di, sir. Anya ti ibagayo? Idi pala damo ang nakita ka. Adda na isang sangayan ariknakan ka. Ha? Di na kumamotrabakan na kasta, sir. Saan ka arabrabakan? Idi damo, nagdwa-dwaak. Taamang ano saan kayo nga agkatunusan iti anak ko. Ngam nakitak ti panang ipatigyo iti tunggal maysa. Impatag ko ni Mia. Tamakit-kitak ti anak ko kan kuana. Kat impatig na kamet, tanakita na kan kati inana. Agpada kami ang mailiw itinapukaw mi. Iso siguro akas jay. Kat sapay la ko ma, tama surusuro nak nga ayaten. Sikat ti lalaki asaan ang narigat nga ayaten. Ada aminan kan kati arapaap ti may sa babae. Sapay la ko ma, tapumudno day tanga imbagam. Alamat ka na, Cristel. Sungbatan nakmaten. Kat agkalay satan. Kalpasan na, agbakasyon tayo amin iti Pilipinas. Mapan tayo iti Pilipinas, kuna? Agbakasyon tayo. Nga magsubli tayo matlaang dito ay. Tada negosyok dito ay. Napnapan ka din ni Mia iti Pilipinas? Wen, idyan ay pasngay. Dito'y lang nga di makal. Tanada anak iti negosyo dito ay. Akadwak day di asawak.
Kasta gayam. Kunak no dito'y naipas ngay ni Mia. Apay nga asim mabali ti saritaan. Di magmaga kumatisong batam. Umanugot ka din nga kalay sata. Kalay sa adagos, kat di ka pa'y sinungbatan? Ika na kumapay iti sumagmamano aka nito. Malagip mo ka di pa idinapan kayo ije Pilipinas, Mia? Kuha, jila dadoma, mami. Jak malagip amin, tapos sitak pa yung ide. Kasta ka di? Kayat mo ka di ti mapanmanan ijay? No kadwa kayo lakit di ka ni daddy, mami. O sige, mapantayon to agpasyar ijay. Ngam ko na ni dadim, nga agkalay sa kami pa'y kano, tapno talo tayo ang mapanagpasyar iji Pilipinas. Patno ka di nga kalay sa kayon? Amom, mabit lang nga ipag na ni dadim dagiti papeles tayo. Amomat ni dadim mon, ado ti koneksyon na. Sumangpet ka no da, Cristel. Kadwa na ti asawa na, kinsyuman na. Asino nga di asawa na? Pada nakadimot laang akatulong ijay. Tibak na nga employer na. Anya? Bak na nga employer na? Mamati ka? Makitan to no sumangpet da. Umayda ka di ditoy? Umay lakit di dayjay, ta umay nakitaan to'y balay na. Kadwa na ti asawa kinsyuman na. Dayjay kanu nga ubing ti itultulod ken suksukunan na ija pagadalan. Simang patmat nga agpaiso ni Cristel. Kadwa na kanu ti asawa kan syuman na. Winanang, nakita kidilim mabasak. Ang apayakas jay. Kasla anak namat ti ubing. Tagkarupropa da. Sa sawamot akaropropa na ti syuman na. Pudno matimbagak. Ay, di asawa na. Nagtaar kan madlaw abak nang. Ay, nakaapal. Kas jayak kumamay. Na? Anya akas jay? Anya ti kayat mo asawan? Makapainsulto ka mat. Kasano? Di ka pa'y mat makakita itinasayaat mo't at trabahom. Ay, umapalak at talaga iti gasat ni Cristel. Ay, matayak iti apal. Kumusta kayong tata? Narbamot gayam ti balayo? Wanya raw. Imbag man ta nakaumay ka dito yung balay may, kalapaw may basang. Bak nang kamot ka naon. Ti asawak ti bak ng tata. Ngam, ikan kayo iti basit agatad. Tapno maipatarimaan nyo ti balayo. Ay na, agyaman kami unay abalasang kao. Si kapay lang nalisigod a Cristela na singpay. Wen tata, saan aga po nagasat ti may sa atao kat agbaliw. Agpapada tayo amin iti imatang ti Diyos. Kablaawan ka balasang kao. Kasta ti tao. Uray nagbaliw ti estado na iti biyag. Napakumbabalat ta. Kasta ti kayat ti apo, tata. Agparanod, tapno paraburan mo ti apo. No saan man adito'y abiyag, ijay ton may kado abiyag. Agyaman naklaeng, tainturong nak ti apo itinasayaat nga ima, ti asawa, ken ti anak mi. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Gasa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Peclay, Roger Ramirez, Jonar Ributaso, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Peclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 4, versikulo 1. Makitak manan dagiti amin apan nakairoruman, amaararami dito'y lubong. Agsangsangit dagiti mailupit-lupit, kat awan tumulong kadakwada, gaputada bilag kadagiti mangidadanas kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, Trining, bakit? Apay kas tatilangam. Kasla madandanagan ka. Nelson, nagnato ti gurigor ni Nico. Ipantan sa langan iti ospital. Anya? Aggurigor ni Nico? Sa paawan pa'y kwarta tayo. Saan pa'y ngamin nga intad ni Sir Arby ti suldok itang abulan? Tinasayaat, ingkaalaan. Ibagam akasapulan tayo. Iti kasta, maipantan ti anak ta iti ospital. Madanagan ak ngaminan at talaga. Sige nga rod bagat. Urayin nak ditoy. Mapanak iti balay dasar. Sige nga rod, kartingam lakay. Apay nga da ka, Nelson. Saan ka met nginawagan? Saan ka pa'y akasapulan nita? Kuwa ngamin, sir. Umay ko kumaalaan ti sweldok ita abulan. Masakit ngamin ti anak ko. Itaray mi kumay di ospital. Anya? Alam ti sweldo? Kat no saan pa'y matanadanon ti kinsenas? Saan mo pa'y amaala ti sweldo mita? Inton kinsenas pa'y laing ti panagsweldom. Sir, uray advance sa klakuman. Talaga ngamin ang masapol mi ti kwarta. Nagdagulit kan aya, Nelson. Saan ka kadi makaawat? Imbagak lang aruden. Saan ko pa'y nga itid ti sweldom, gaputa saan pa'y anadanon ti panagsusweldo? Alang arod, sir. Inaklangan bumulod kadagiti karuba mi. Bayadak tulangan ida, inton itid yun ti sweldok. Anyang ilakay, naalam ka di ti sweldom? Saan nga rod bakat? Saan nga itid ni Sir Arby? Gaputa saan pa'y matkano anadaanon ti panagsusweldo? Kasano nga rodon ti anak ta? Ipantalatan iti ospital. Inaktulangan bumulod iti kwarta kadagiti karuba. Sige, ipantangarudon ti anak ta iti ospital. Sapay ko mga rod, tamakabulod ka iti kwarta kadag iti karuba. Ala, agrubwat kayo nga roden iti anak ta. Inakmat mangayab iti pangiluganan takan kwa na. Asino ti kinasarita mi tay, RV? Apay akas lang makapungpungtot ka. Ni man, Nelson, mama. Makapasoron. Kaya't na nga ag-advance iti sweldo na itaabulan. Anya? Ha, talaga day jay Nelson. Kwarta lati muna. Saan pa ilaan na danon ti panagsusweldo? Ngam kayat dan nga alaan ti sweldo na? Win nga rod. Ipan na kano ito ospital ti anak na. Masakit ka no. Saan ta naparikot day ta? Basta, kinsenas kan katapusan laang ang mabalin na nga alaan ti sweldo na. Wen mama, day tamat lang ti imbagakken kwa na. Kumustan ti anak ta, bagat? Awanan gurigor na. Kung na ti doktor, mabalin na kanon ti rumor inton bigat. Kasta ka di. Nasaya at mat. Ahun gayan. Oh, atoy. Ingka gumatang iti prutas akanan ti anak ta. Iti kasta. Daras pumigsa. O sige, sikapay lang arod ti makaamukan kwa na. Wen, siya pa lang ti makaamu ditoy. Ingka makitsyenda. Iti kasta. Makasubli ka matla adagos. Sige, mabiitak laang nga ron. Apay nga itaka lang, Nelson. Itay pa nga awagan ka. Pasensya ka la kuman, sir. Awan ngamin mang bantay iti anak ko. Napan nakitsinda ti asawak. Iswasyak pa lang tinang bantay iti anak ko iti ospital. Awan bibiyang ko dita. Nuan niya timbagak nga oras ayu umay mo dito'y balay. Day ta ti masurot.
Pasensya kayon, sir. Day talaga din ti amom nga ibalikas. Pasensya. Alakid din. Itulod nak iti papanak. Kalpasan na. Agsubli ka dito'y balay. Taas si kaswam ti hardin. Ariglado, sir. Nadano ng tiking senas. Sapay ko ma. Daitad matan ni Sir Arby ti sweldok. Iti kasta. At damat tan mausang mi di ospital. Tapno mabayadak mo tan ti utang mi. Nelson! Nelson! Umay ka man dito, oy! Anya nga tat ibaga na. Uwan, sir, umayan! Payag kalakit din nga umasidag. Apay ka di, sir. Anyat ibagayo. Ingkalinisan tilugan. Tapno komportable apagluganak inton bigat. Dalu sama na imbag. Sakbay nga gawid ka. Matungpal, sir. Uwan gayam. Kensenas ita. Mabalin ko ka din nga alaan ti sweldok. Ibayad ko kuma iti nakautangak. Iti pan naka-ospital ti anak ko. Ingka pa iti pangibabaw nakken ka. Saan at isweldom ti sang kadakamat mo? Saan nakapay asinweldoan ti amo? Saan pa'y nga ron bagat? Sapay nagkariak. Nga itangal daw ti panagbayad ko kani manang siyanang. Akaroba tayo. Unay mat ngaminan day nga amo. Apay di nakapay la sinweldoan. Ita ko matirumbang nga panagsweldom. Jakman amo bagat. No adala ko masabali apang gedak. Pumanaw ako ni Jay. Ala, anong sampay laang lakay? Imbag to no makasapol kay ti sabali apang gedam. Uwan bagat. Aga anusak. Agingga iti kabaalak. Tatang, apay akaslad da parikot mo. Awan anak. Awan parikot ko. Tatang, pasensya kayon Amok asyak ti makagapo. No apay anak kautang kayo iti kwarta. No saan ako maanag sakit. Saan kayo kumamat anak kautang. Iti pa nagpa-ospitalyo kanyak. Anak, saan mo apanunutan dayta? Saan mo abasol no nagsakit ka? Saan abali anak? Inteden ni Sir Arby ti sweldok. Iso ang makabayad ak matan iti nautang ko a kwarta. Kasta ka di, tatang? Wan, anak. Isu adi kan agpampanunod. Ala, ingkan aramidan dagiti assignments mo. Ada ka mo dito balay mini ko? Anya ti gagaram? Kuha, princess. Umay kula kumaibaga. Asaan asumrak ita ni tatang ko. Agsakit ngamin. Anya? Agsakit ni tatang mo? Wen, princess. Isu apakibagam tulangan ka ni dadim Sigurado ka kadi masakit ni tatang mo? Uy, amangan mat no agpampambarlaang. Gaputa masadot nga ang trabaho. Ha? Saan nga agpampambar ni tatang ko? Talaga masakit. Ado ngamin kanu tinangibaunan kan kuana ni dadim. Kastamatan kan ni lolam. Isu aday jay. Nagsakit. Pambar na laday jay. Gaputa saan pa'y apa nagsusweldo. Sana kaya ti sumran. Wen nga rod, mama. Angam, bayan nyo. Tasaan ko man nga itad ti sweldo na itaabulan? Husto lang na itapangganding mo, anak. Agruamat day jay a Nelson. Makapasuron na talaga day dya tao. Sapay adda ko mapangibaon na kenkwana. Apay, sa dino ko mati pangibaunam kan kwa na. Nasakit nga min ti pagbagik, mama. Kaya't ko kumati agpamasahe kay ni Nelson. Kumustan tirik nam, lakay? Bayat mo tantirik nakbagat. Apaman anak katumarak iti agas. Nasaya at mat. Ayun kayam. Nakasaritak jagayam ko itay. Agsapsapol da kano iti driver da. Driver? Wan, kunana nga amangan kanuno kayat mo ti umakar ijay. Nagpakada nga minan di sigod a driver na, taag-abroad kano. Mayat sang agpayso Di mo negosyante da agayem mo? Wan,
Kat kunana amabalin ko kanupay ti agtrabaho iti imat matunan na negosyo. Sige, bagat. Umakaraklangan ni Jay. Agpakada ka ni Sir Arby. May mayatan ni Jay. Gaputasan anadagsan ti trabaho. No ag-deliver laang. Ay, sa anak unay amarigatan. Sa akas iti trabaho ka ni Sir Arby. Driver nak lang arudan. Aramiden nakpay akatulong iti balayda. Nico, kumusta ni tatang mo? Sumrek ka din itangal daw? Saan ka no pa'y asumrek? Adda ka no papanan na? Anya? Tamas napatpatigpay ka diti papanan na? Ngam ti trabaho na diti balay? Wen, napatag ti papanan na. Isuasak pa'y asumrek kak iti pagadalan. Imbaon nak ditoy. Tapno ipakadak, asaan pa'y la makastrek. Ibagam ka ni tatang mo asumre ka, Nico. Ngamin, awan agluto iti kanan mi dito'y balay. Ha? Apay, saan ka di nga mo ni dadim ti agluto? Amo na, ngam syempre, babaunan mi ni tatang mo. Iso nga iso ti mga ramid iti daytaa. Anya nga ti Serbina ang masuswilduan. No saan mat nga iso ti agtrabaho dito'y balay mi. O anya lakay, kumusta ti saritaan nyo iti gayam ko? Okay, matrining, bagat. Iti anyaman nga oras. Mangrugi akon ang agtrabaho kas driver na. Kasta ka di? Wen, isong agpakada akmatan kada Sir Arby. Iti kasta, makarugi akon nga agtrabaho iti gayam mo. O sige nga Rod, agpakada kay tinasayaat. Uray siyak, mangrugi akmat ng nagtrabaho ijay. Siyak kano ti pagbalinan na akahera iti groserya na. Nasayaat day tabagat. Iti kasta, at damat ten pakitrabahwam. Nasaya tada ka, Nelson. Sumrek ka matlatan iti aldawa kayat mo. Masuswelduan ka iti hosto. Isu arumbeng laeng nga ramidam ti anyaman nga ipatrabaho ken ka. Sir, saan mat nga iti amin agundaway? Kat kabaalak dagiti ipatrabaho yu kanyak. Kas kuma iti panagtagibalay. Saan ko matatrabaho day ta, sir? Ti saritaan tayo idi. Kat driver lang ti trabaho. Maiturid na ko na sungba-sungbatan ita. Saan mat, sir? Ibagbagak lang ti adda iti kaunggak. Adulamin day ta. Alakid din. Mangrugi kan nga agtrabaho. Ingka si kaswan ti hardin. Sir, iso nga imayak. Taagpakada akon. Saan akon nga agtrabaho ditoy? Katsapay la ko ma, tamawatan dak. Kasano tayo pa'y itan? Nagikat matan ni Nelson. Asino pa'y nga iti baunan tayo ita? Ay, tsaka mo mama. Sapayawan ti masapulak agbalin ababaunan tayo. Ay, anyamatan ti kastoy. Sapay, saan ko nga amo ti agluto? Di pa'y kat puro dilata ti kanayo na si daan tayo. Saan mo ta, mama? Mabalin tayo matlata ti gumatang iti makan iti restaurant. Ay, anya pa'y ngay. Sapay nagrigat itihan ti agsapol iti babaunan. Bayan nyo, mama. Padasak akasarita man ni Nelson. Bareng kayat na pa'y ti agsubli ditoy. Bakit? Kumusta mo't nga iti trabaho mo ijay grocerya ti gayem mo? Mayat lakay, nagdakkel pa iti sweldok ijay. Uray siyak bagat. Dakkel mo't laang ti sweldok. Isu analakata ang makaurnong. Pudno day ta. Ay na, naimbaglaangan ta nakasapul ta iti nasayaat nga amo. Saan akas iti nagbalin nga amom idi? Wan nga rod bagat. Naimbaglaangan. Ay, wapay mat ngamin. Nga dadagiti kas kada Sir Arby kan Doña Marina. Idadanas da, dagiti nakurapay akas kada tayo. Wan nga rod. Ngamsan abali lakay. Tinapatag. Adda na saya at apanggadan ta ita. Saan nga iti agnanayon, kat maaramid tayo tikay kayat tayo itipada tayo a tao. Isu saan tayo kumang nga aglablabas. Ta amin abanag,
Adda katukad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclain. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Salmo 128, versikulo 2. Lakamam to ti bunga tinagbambanugam, kat naragsak kan narang ay kanto. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Anyat ko naman napatig ni Bagam Elena. Masikugak, Paul. Isuanas kan ngagkalay satan. Masapul at akdaram ti sikog ko. Pasensya kan. Saan ko amatakdaram ti sikog mo? Ibagakon ti pudnoken ka. Addan asawak. Anya, inalilaw nak, Paul. Pakawanan nak, Elena. Nga makamukan iti sikog mo. Diyak mabalin na talikodan ti pamilya. Hawanan kay tibain. No saan mo akabalan at akdaran ti naramid mo? Siyak ti agbalin nga amakan ina ti sikog ko. Saan ko kasapulan ti kaskan ka? Ulit tagtagkid daw iti pamakawan kan ka, Elena. Pumanaw kan! Anyati ko na, Melena. Masikog ka. Wen tatang, pakawanan da ko ma. No nagsikuga ka, saan kami pa yan nagkasar ka ni Paul? Ay katagkasar kayon Ibagam kini Paula dumanon dan. Sana ka mabalin nga ikasar ni Paul, tatang. Ha? Day, apay ngay, asan na ka mabalin nga ikasar? Adagayam asawa na nanang. Anya, no kasta, aganak ka balasang. Ay, Anyang aron nga iti maramidak nanang. Katinalilaw nakmat day Paul. No apay nga may nagpalilaw akin kwa na. Apay, saan mo ka di anadnadlaw nga dagayam asawa ti kaayan ayat mo? Saan nga rod nanang? Isa papapasulik ti bagik, no apay akastoy tinagbanaga. Mala, saan mo na babalawan ti bagimanak ko? Saan lang matasikat ti nakapasamakan ti kasta? Tinapatag, amom ti bumangon no naitibkol ka man. Ikarigata ka padaktalan ti anak ko. Adda kami, anak kasagana amang tulong ka, anak ko. Pudno ti ko na ni nanang mau anak. Saan ka ngagmay maysa? Adda kami amang tulong ka. Agyaman akada kayo, nanang, tatang. Siya ko, di mapan mangitulod iti anak mo iti pagadalan, Elena. Alaman nga rod nanang, katada pa i-deliver ko nga order da siumay kan Shanghai. Talaga nga adobo ti agorder kan kanya. Uray kasano, agsuswerte aklat tamat nanang. Nalabit ang nagbalin aswertem ti anak mo. Wen nanang, katgapo ka ni Lili amin dagito'y nga aramidak. Malaganos ka anak ko. Adda kami laang dito'y kanitatang mo amang tulong ka. Siya kundi mangitulod ka itay di pagadalan, apo. Ni nanang ngay, apong. Adda i-deliver na nga order da kwa na. Simot ni nanang. Mas asyanak kan kwa na, no kasta nga agi-deliver itilako na. Ngamin, magmag na nga uray nagadayo. Para kan ka ti aramidan ti inam, apok. Iso nga agagat ka ko mga agadal. Tainton makaadal ka, si kanto mo timang tulong kan kwa na.
No syakto ti addaan trabaho na, apong. Saan kunton apagtrabahuan ni nanang? Agtugtugaw tulaangan nga agmalmalang. Ay na, makaparay aw kamot nga ubing. Nala, umay kakit din. Tama nga numala daw kan, ijay pagadalan niyaw. Ay na, agkalingutan kan, Elena. Kasano kat nagadayo ti pinagnam. Agtugaw ka pa'y taag palamiis ka. Ay, saanan manang Cora? Agyaman naklaangan. Saan ka kading agbabain? Aginana, kan nagmirinda ka pa'y sakbay abayadak ti order ko. Amok nga adayo ti pinagpagnam. Agyaman manang Cora. Awan anyaman na. Bilibakan ka. Gaputas si kan tinagbalin nga inakan ama ti anak mo. Adamat natatangkan na nang akatulungak manang. Saan mo kumatagidaksan? No damagak? No sadino ti ayan ti ama ti anak mo? Nailaw anak iti addaan asawa manang. Inalilaw nak. Ay, ado at talaga ti manangalilaw a lalaki ita apanawon, Elena. No saan ka nga gananad? Talaga ang mabiktima ka. Anyat oras sa ni Elena, rabiin, maturog kan. Ilipas ko langan abalkutan dagitoy order da siomay kan Shanghai para inton bigat tatang. Intun kwan, nakaala ka iti sakit mo. Gapu iti kanayon mo pa nagpuypuyat. Sandak apakadanagan tatang. Kabailak paymat. Kasapulak ti aggagat para iti masakbayan ni Lily. Da kayo kit di ati maturog, tabawal ka da kayo ti agpuyat. Mala. Umunak nga ruda na maturog. Sumarunukan taon. Saan mo nga abusuan ti bagay? Wan tatang. Mariknak mat iti bagik, no kabailak pay wano saanan. Nanang, umadanin ti panaggraduar ko iti elementarya. Ag high school akton. Wan nga rod anak ko. Iso akasapulan ti panagsalukag. Tadumakdakel ti magastos para iti panagadal mo. Kabaalam ka di pa'y, nanang. Amangan no marigrigatan kamot te namang papaadal kanya. Aramidag ti amin akabailhak tapno makaadal ka, anak. Ikarikmat, nanang. Igaid ko ti agadal. Iti kasta, matulungan kayon tumat. No saan lang nga naimas dagiti aramid mo a Shanghai kan siomay, sana kumaakanayon nga agorder kan ka, Elena. Dakkel tulong mo kanyak ti kanayon mo a panagorder manang Cora. Awan gayam, para kan ka dagita nakakarton. Ha? Anya na kita nakakarton. Nagkapo iti abroad dagita badbado. Saan ko akursunada? Iso nga itid kun kan ka. Amok ngamin, saan mo amay turad ti gumatang iti baro abadom? Agi amanak manang Cora. Talaga sa anak ang makagatang iti baro abado. Tapang panunutak ti panagadal ti anak ko. Sana bale, makaginawa kan to. Apaman ang makalpas ti anak mo. Nasapay la kumaamanang. Apay no padasam mo ti agki daw iti tulong iti ama ni Lily. Saanan manang? Amangan numapaayak laeng. Obligasyon na mo't ati tumulong iti putot na. No, da panunot na. Iso kumamot ati ag voluntaryo nga agitan. Ang mga not ipagarob na kat kabailam, iso saan apagan ano ti tumulong. Sige, bay ama ng Cora. Padasag ti dumawat iti tulong iti ama ni Lily. Anya ti masapol mo? Itaman langan na nagpakita ka. Tulungan na kumamat para iti panagadal ti anak ta. Pasensya kan. Ngam adda amin iti kolehyo na iti putot ko. Makamu ka pa lang ka ni Lily. Ngam putot mo mat ni Lily. Rumbang laang asuportaram. Mabalin ka di, Elena. Saan ka nga agpili? Pagsardangam nga agadal ni Lily, no saan maakabala na pagadalan. Saan nasakti rang-rangam. Talaga kaya mga awan pakibiyangam iti putot mo. Sige, manipod ita. Saan akon nga umasidagkan ka? Rumbang laeng. Tama nga no makita na kapay ti asawak.
Sikapay ti poon ti pagapaan mi. Nanang, nabayagan akayat ko adamagan kada kayo daytoy. Ngam italang ama iturad ko ti agdamag kada kayo. Anya day ta, anak ko. Sa nga 17 ti tawin ko. Ngam aging gaita. Di yu pa'y nadakdakamat ti may papan iti amak. Pasensya ka na, anak ko. Ngam panagkunak. Saanan arumbeng ama-amwam no asino ti amam. Saan matlang nga interesado kan ka dayjay? Di na kantupay pagan anong atulungan iti panagadal mo. Kasta ka di, nanang. Urayam latan nga iso ti umasidag ka, kat iam-am mo na ti bagina kan ka. Total, ammo na mo't nga adda putot na kanyak. Sige nga rod, nanang. Urayak latan, ayam-am mo ni tatang tibagi na kanya. Agkuleyo kan anak ko, anya akurso ti kayat mo. Kayat ko ti agbalin nga abogado, nanang. No day ti kayat mo? Sige, ikarigatak anak ko. Saan kayo amadanagan, nanang? Igaod ko ti agadal. Tapno masupapakak ti adu arigrigat yo. Saan ko matkit di akid dawan ti panang subad mo kanyak, anak? Naragsaka ko, no makiitak to na saya at ti kasasaad mo iti biyag. No nasaya at ti kasasaad ko, mairanod kayon tumat, nanang. Alang harod anak ko, say-saya atang ti agadal. Nanang, itatanakalpasa kon kan makapagtrabaho akon, saan na masapul nga agtrabaho kayo pay. Kabaulakon nga ipaay amin akasapulan tayo. Dakilan ti balay tayo. Addan bukod tayo alugan. Anya pa'y lahang ti sapulan nyo? Ay na, sapulan mo tibag ti trabaho anak ko. Diyak mat na iro magtugtugaw latan dito'y balay. Alang nga rod, angam saan kayo nga agbambanog Saan kayo amagmag na amapan agi deliver? O saran nyo tilugan? Wen, kabailak matkit din nga imaneho. Tapi nagaadal nakit nga rod iti driving. Alang nga rod, agan-anad kayo iti panagmaneho yo, nanang. Amo, Melena, naragsak kami na matay kanitatang mo. Ngamin, makita may anasaya at anti kasasaad yo kanilili. Kasta nga agpaiso, anak ko. Numalagip ko, dagiti adu arigat mo iday. Kasladyak mamati ang nagbalinan na kastoy tibiyag mo ita. Narangayan tibiyag yo nga agina. Narangayan ti biyag tayo, tatang, nanang. Iso mapalin ka di. Saan apatay ti ibagbagayo, tatidog pa'y ti biyagyo. Uray kayat may, nga tindog pa'y tibiyag may. Saan may matatanggal ti agos may, anak ko? Naragsak kami. Gaputan na danon mi ti kastoy nga edad may, anak ko. Ada kaasi ti Diyos, tatang, nanang. Agkid daw tayo laeng kenkwana. Patgan na tayo. Talaga nga sinsado kan, Elena. Di ko tsekan nga umayagi deliver ka nagiti order kan ka. Gapuday ta iti anak ko manang Cora. May san, anay nga abogado, ti anak mo. Wan nga rod manang. Ket duan akaso tinay pangabak ti anak ko. Oh, apay nga rod asaan ka pa'y laang asumardeng nga agtrabaho. Kaya ti anak ko asumardeng akon. Ngam, no sumardengak. Kasano kayo na customer ko? Sabagay, no sumardeng ka, ay saan minton amaramanan tinaimas a siumay, kan Shanghai mo. Iso nga rod nga aging gaiti kabaelak manang, ket agtrabaho akpay. Ay, sabagay tapno mawat-wat mutla ang tibagi. Narigat ka agtugtugaw lang. So, masapol awat-watan tibagi. Isardeng ko mampay to'y lugan, di ta nakakariton nga aglaklako iti nyog. Kasla kayat ko ti uminom iti tupog ti nyog.
Gumatang kayo tinyog, madam. Paul? Ha? Sika ka din day ta, Elena. Anya tinapasamakan ka? Saan ka di nakapagadalmat dagiti anak mo? Apay nakakariton ka ngaglaklako itinyog. Sana nakalpas na giti anak ko. Nagisigog da. Asaan da pala analpas ti adal da. Kasta ka di? Kat sika, asinsado ka. Anda pa yung lugan mo. Ay, ginatang ti anak ko para kanyak dayta. Nakaadal gayam ni Lily. Wan, may san nga abogado ita ni Lily. Kablaawan ka. Gaputan ang paadal mo ni Lily. Agyaman Paul. Ikan nakiti upat a piraso anyog. Ang mga nukayat mo't natatang kananang ti uminom iti tubog tinyog. Kan uray ni Lily. Ang mga nukayat namat. O sige, mapitlaing. Aging ka di ita? Awan pa'y planom amang ipaamam mo iti bagim ka ni Lily? Saan nga ta kababain? Awan manlat na itultulong ko iti anak ta. Anya ti amom, no bigbigan na ka nga ama ni Lily. Awan ba't siguro ti dakas na numamam mo na ka? Agtawon pa'y la iti 17, idi nadamag na may papan iti ama na. Sige, iyamamokin ko na ti kinasasino. Agsalukag ka, kan aramidam ti pagrubengam iti pamilyam, kat mabindisyonan ka, tatunggal rigat, adalata, katukad na aginawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.